Adipati nih rumahnya nih, Jos. Ada orangnya, Jos? Kemana? Tuan, Tuan. Selamat datang, Tuan. Hei, sampah lo. Saya Pengki. Gua bilang siapa? Oh, saya Tuan. Ini tuannya. Siapa yang tuan? Tuan Pati. Gua keamanan Tuan Pati, lo tau? Pantes jelek. Ji, mau jelek mau kagak, jurusan gua. Ilok Tuan Pati keriput. Ilok orang ganteng bininya 1, orang jelek bininya 8. Keamanan Tuan Pati. Sampai ke tempat Tuan Pati ada maksud dan tujuan apa lo? Keamanan Tuan Pati. Iya. Keamanan Tuan Pati. Iya. Ada Tuan Pati. Oh, masalah ngomong masalah Tuan Pati itu gampang. Sampai lo ke tempat Tuan Pati, apa maksud dan tujuan? Tuan Pati bukan Tuan Peti. Ini. Yang namanya siapa ini? Si Majar asli anak Ujung Kulon, lo tahu? Si Majar? Iya. Si Majar orang Ujung Kulon yang tiap harinya bawa besi. Buset, gua bacok lo. Jari lo si Majar jagoan bawa besi. Bang Majar? Iya. Ya kan Bang Majar kan? Iya. Jailah sopan orang menjadah. Si Laut saya Majar. Laut. Si Laut. Sampai ke rumah Tuan Pati ada maksud dan tujuan apa? Cari kerjaan, Bang. Cari pekerjaan. Langsak saya nggak makan 3 hari. Pusing pala. Kuat badan lu. Ya, pagi-pagi mau uduk sarapannya. Ini gua mah jalan lagi 3 hari. Puasa Senin Kamis saya kagak kuat. Paling kuat setengah hari. Dari pagi saya belum makan ini. Majar. Jadi sampai ke tempat Tuan Pati. Maksud dan tujuan lu mau cari pekerjaan. Cari kerjaan, Majar, udah. Nih, masalah pekerjaan mah ada. Lu sanggup? Sanggup aja, yang penting mah hasil duit. Zaman sekarang mah yang penting duit. Masalah duit urusan belakang sebelum kerja. Jangan minta duit. Kalau memang pekerjaannya beres, duit lancar. Lancar. Ya. Kerjaan apa ya? Hah? Kerjaannya apa? Asal lu tahu. Tuan Pati mau lepas yang marah barang siapapun yang kuat. Ngabobol Pulau Sarawak bakal dijadiin batu bara. Perusahaan batu bara di daerah situ. Kalau memang lo sanggup, lo masuk ke dalam bekerja. Yang rata, biarin yang logok lurus. Yang tinggi, lo pacul supaya rata. Lo sanggup. Majar ngomong apa sih? Nggak ngerti saya. Buset. Kata kamu nggak dengerin aja, kata kamu pinter. Nih. Jar. Ya. Nah, udah jangan manggil abang lagi, budak sih. Saya datang dari daerah Bugis. Iya. Ke tempatnya Tuan Pati. Saya mau cari kerjaan. Kalau memang masalah pekerjaan ada di sini. Nah, tadi Majar bilang saya cari kerjaannya mau gali. Masalah kerjaan memang ada di sini. Dibutuhkan. Kalau memang saudara mau bekerja di sini, lu mau? Saya masih siap aja. Ngababat Pulau Sarawak. Baru ngababat. Yang rata. Saya pacurin, saya sanggup yang penting. Yang tinggi. Udah nggak. Saya siap, saya yakin. Kalau memang lu sanggup, gua tinggal laporan sama Tuan Pati. Laporan aja, orang saya yakin sih. Tuan, Tuan. Ya. Emang Tuan Pati gak buka kongkong. Tuan. Ya elah. Tuan Pati budak. Ini Tuan. Tuan. Good night. Ibu set good night. Bahasa mana tuh good night? Begini Tuan. Selamat malam. Ini orang sampainya ke rumah Tuan Pati. Memang boleh dikatakan ini orang mencari pekerjaan. Cari kerjaan saya. Saya Tuan. Nah sekarang masalah. Ya masalah asal muasalnya sih belum. Ya. Zaman sekarang lu kudu waspada. Oh. Jangan-jangan orang pura-pura nyari kerjaan, ujung-ujungnya di rumah gua nanti gua. Jangan lagi bermodal kayak begini. Saya punya KTP, walaupun saya orang susah, orang nggak punya, saya punya KTP. Oh, tanya dengan benar bagaimana caranya. Nih kemarin itu Tuan. Kerja ada amat loh. Kagak tahu gua ngomong. Apa lu ke sana? Aku di sini. Tuan, ada kerjaan, Tuan. Siapa lu punya nama? Ada bisa sopan orangnya tuan. Sopan orangnya mah. Laut tuan. Udah diam. Laut saya. Laut. Saya laut. Dari mana lu? Bugis tuan. Bugis. Bugis. Bugis tuan. Yaelah, namanya juga orang kaya masuk ke kedengarannya agak hawar-hawar. Saya laut asal dari Bugis. Bener lu mau kerja? Saya mau kerja, saya laut dari Bugis tuan. Udah tahu tata cara kerja di mari? Udah. Enggak baca. Pacar? Udah dikasih tahu? Udah saya tuan. Sekarang gua jelasin nama lu. Kalau memang lu benar-benar mau cari kerjaan, sungguh-sungguh mau kerja di rumah tangga gua, yang udah teteng gua kasih tahu bahwa gua punya pulau. Pulau Sarawak kan? Pulau Sarawak mengandung kayan batu bara. Yang mau dipaculin? Betul. Saya siap tuan. Siap. Saya tuan siap. Siap tuan. Siap dengan resiko apa aja? Siap saya tuan. Siap. Sekali lagi. Baik. Aja. Siap tuan. Yalah bau jengkol amat batu tengah jadah. Baik, ajar. Kalau memang si laut udah siap mau kerja, lu ajak ke pulau. Boleh dites tuan, boleh dites. Lu kenapa ngeliatin muka gua jadah? Boleh dites. Bingung. Ayo lu. Lu ngetes mau berantem sama siapa? Jadah. Tuan, saya siap. Saya siap makannya tuan. Jangan lagi hutan Pulau Sarawak. Nih, rumah tuan saya bakar. Lu ngomong jangan sembarang lu ngomong. Kal jailah. Merahu berihim. Saya kapan saya ditugaskan tuan? Saya bekerja. Ini hari mau berangkat. Sekarang. Berangkat ke Pulau Sarawak. Ada alatnya barangkali pacul. Oh ada. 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 Lu ambil pacul. Kalau memang ada alatnya saya siap bekerja. Masalah pacul udah saya tunda di kebun. Berangkat ikut gua. Lu ikut. Oh, ikutnya Majar. Sekarang tuan. Lu berangkat. Kalau lu ada perlu apa-apa lu tinggal bilang sama si Majar. Siap tuan. Ya. Udah saya kasih air comberan. Saya jalan doanan tuan. Saya jalan doanan. Ayo. Lalu dia belum jalan. Tuan Pati. Saya berangkat ke awal dia nih. Saya berangkat. Aduh udah berangkat ke sono. Tuan, duit goceng mah. Goceng. Berapa itu yang mati? Tuan, saya berangkat. Punya genteng itu kagak merokok. Udah tua-tua bangka, dukanya makin tambah pinter, tambah goblok jatah. Nah, ini hari saya mau cek di mana keberadaan si laut. Sebabnya orang satu-satunya yang berani mau kerja di rumah tangga saya. Perlu saudara tahu bahwa kerja di batu bara tidak semudah apa yang kita bayangkan. Baik, sambil menunggu pengabaran dari si pacar, saya istirahat di belakang rumah. Hei, kemana lu? Laut. Asal lu tahu, memang boleh dibilang Pulau Sarawak masih jauh. 8 tahun kita berjalan ke daerah Pulau Sarawak. Ayo. Iya. Biar bagaimanapun ini orang saya butuh dari belakang bagaimana mas? Satu di Amerika pecah, nona kaki bandana. Ya. Oh, memang boleh dikatakan perjalanan kita sangat jauh. Kalau dikatakan Pulau Sarawak, sebentar lagi kita sampai di daerah Pulau Sarawak. Nona dua di Awalnya dari belakang bagaimana mas? Ayo. Satu di badan, dua di badan. Kalau yang sayang, matikan kundangnya muda. Majar, Kalau air langit, mata layak berdiri. Nggak usah takut. Berangkat ya. Lalu di mana kampung? Ayo. Nona saya ada. Di mana kampung saya ada? Kalau layani, kalau asal kapal, kalau benang digulung, saya menjadi kain. Kalau sudah dilepas, Kalau dikatakan Pulau Sarawak kita harus sampai. jangan dikenang. Kita harus masuk ke dalam bagaimana baik. Ayo. Sudah dilepas, jangan dikenang. Kalau sudah jadi. Laut. Kalau memang lo pengen bekerja sama Tuan Patih di sini. Kok saya diajak kemari sih, Jar? Tadi juga gue bilang, ini yang disebut Pulau Sarawak. Tuan Patih ngebutuhin ini tempat bakal dibangun batu bara. Ini. Ya, Oh. boleh dikatakan yang rendah kita uruk, Yang tinggi, yang tinggi kita ratai. yang macul siapa? Ya lu yang kerja. Ini gua. Om Ajar, Kenapa? kalau bisa gantian aja Om Ajar lah maculnya. Apa lo kata? Soalnya saya mah dari kecil belum pernah megang pacu. Eh, lu jangan kata ngomong ke situ. Kalau memang lu tadi di sono sanggup bilang sanggup, kalau kagak bilang kagak. Duh, iya juga ya. Kalau nggak kerja gua nggak dapet duit. Nah, Ya udah, Om Ajar lah. kenapa? Udah saya kerja, Jadi lu sanggup? sanggup dah. No, no belah sono kayaknya legok lo. Lu ratain. No belah sono kayaknya munggul dikit. Udah pokoknya mah ntar Ratain. yang munggul-munggul Majar kasih tahu. Lu kerja di sini gua ngambil air. Oh, buat saya minum. Lah, kopi, air. Benar? Tapi jangan lama-lama. Enggak, gua cuma sebentar doang. Takutnya ntar kalau ada orang datang kemari, siapa lu? Masalah di sini kagak ada orang. Tapi Paling begitu gua sampai ke rumah Bapak Haji Lebar, mau kemana lu balok? Atau Majar? Oh no, teman saya lagi kerja, butuh air. Jadi bawain Bapak Haji Lebar. Ngomong-ngomong ada paculnya dalam. Pacul, tenang. Masalah pacul udah gua siapin. Bilang diam di sini. Udah Majar sono dah. Nanti kalau misalkan saya capek gantian ya. Gua kalau nggak kerja gua nggak dapet duit. Makan dari mana gua? Hah? Dari mana? Ah, terpaksa dah. Keluar lagi ya, aja pacul mana? Tadi lu minta pacul. Oh iya. Pacul. Lihat. Nanti kalau ini gunung yang tinggi saya paculin, Ya. aja lihat dari depan. Ini pacul bukan buatan cadas. Ini pacul buatan Pak Waji. Lo buatan apa yang penting masuk? Ya, lo diam-diam bekerja di sini. Tadi udah gua pesen, yang legok keluruk, yang tinggi lo ratain. Paham lo? Iya. Lo yang diam di sini kerja. Lah diam saya berarti saya nggak kerja. Iya, yang diam kerja di sini sendirian, udah. Ah, iya saya kerja. Iya. Nanti kalau capek gantian. Ini, ya, udah kok apa kata lo aja dah. Lo kerja di sini ya. Gua yang diam di pojokan. Gas, majulah. Thank Dirincikan sama rata. Nona di alun-alun. Kalau ditinggal nona, sakit rasanya. Ditinggal sakit rasanya. Kalau makan nasi kagak mau turun. Oh, siapa yang bangun-bangunin aku? Manusia kurang ajar. Kalau kena akan kulek-lek batang lehernya. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Aduh, pantasan macul bulu pada merinding ini bulu ini. Kebina-bina amat Tuan Pati gue suruh kerja begini, ya Allah. Mentang-mentang gue orang susah. Kalau begitu gue bisa lama dah. Gue lapor ke Tuan Pati, gue bilang bahwa hutan Sarawak itu ada jin. Kemana? Buset. Bukannya kerja dia mampu. Oh, ya ini yang aku mau lek-lek. Lah lu jangan lagak-lagak gua lu. Gua sih majar. Nggak bakalan gua takut sama lu setan. Ini manusia susah dilek-lek soalnya kagak dagingnya. Wah, lu jangan lagak-lagak. Akan aku lek-lek. Rasanya aku lek-lek ini sundul kakinya. Wah, ayolah Denny aku. Ayo. Akan kutunggu di lubang 100 tahun dalam kubur. Aku mau masuk lagi. Di mana lu? Jar. Lu sih kebina-bina amat, mentang-mentang gua orang gak punya. Sekalinya macul, itu ada apa itu pantas bulu gua merinding aja, Jar. Macul apa lu? Macul apa lu? Kenapa? Gak kuat dah begini, dah gak kuat. Gak kuat. Kuat begini. Tuan! Tuan Pati! Tuan! Lah, sewat aja gua nih. Tuan! Hah? Tuh dia tuh, bodo amat tuh. Tahu tuh dia. Tuan, gimana lu punya kerjaan? Tuan, sebenarnya perintah Tuan udah saya kerjain. Udah saya kerjain, Tuan. Mana hasil? Boro-boro hasil. Itu yang namanya hutan Sarawak yang mau dibuat batu bara. Ampun, ampun, ampun. Saya. Kenapa lu ampun? Ampun. Ada apa? Ampun. Ya, ampun. Kenapa? Gua mau nangis udah gede. Itu ada itunya, itu ada itunya. Iya, ada apa lu ngomong? Ada apa? Ada itunya. Ada itunya, Tuan. Itunya apa, laut? Orangnya gede, telanjang, kali, matanya gede, matanya gede, matanya gede. Apa ngomong gede yang benar mulut tuh udah. Sakit, Ben. Aduh, ampun Inya. Oh, jadi lu kagak kuat. Ntar dulu, Jos. Ntar dulu, buang aja. Tuan, walaupun saya nggak dibayar seperak pun, Tuan, saya lebih baik saya berhenti mengundurkan diri, Tuan, daripada Tuan menyiksa badan saya. Oh, jadi kagak kuat lu. Boro-boro kuat, Tuan. Saya melihat, ci. Ya udah. Memang saya juga setuju. Begitu dia berangkat ke daerah Pulau Sarawak, dia maju. Yang kelengkap seharusnya suruh rata, yang tinggi harus rata. Iya betul. Tiba-tiba dia kabur. Kabur. Ini lu jelasin ada apa sebenarnya di Pulau Sarawak? Perkataan. Itu gimana? Begitu saya nyusul dia, begitu saya menindak ada orang pada tinggi. Bang, dia mau enggak? Saya yang lihat, Tuan. Nah iya, emang udah kabur duluan. Saya ngelihat, Tuan. Yang benar siapa ini? Saya, Tuan. Saksi banyak di depan. Orang Maruya semaruya. Kalau Tuan nggak percaya, pergi, tinggalkan tempat ini. Lu jangan bohongin gua. Tuan, kalau Tuan nggak percaya, tinggalkan tempat ini. Jadah amat. Udah kerja kagak becus lu. Gua suruh ninggalin tempat gua, jadah. Tuan Patih, memang kalau saya pikir, jujur saya bicara sama Tuan Patih, bukan cuma nih orang. Saya juga ngelihat dengan kepala saya sendiri. Ada satu orang, rambutnya panjang. Rambutnya panjang. Perutnya bercaling. Perutnya juga gendut. Siapa dia orang? Ini rasa-rasanya siluman Pulau Sarawak. Sebentar, Majar. Iya. Kalau lu cerita ada makhluk besar giginya panjang. Ini gua ingat. 100 tahun yang lalu. Iya. Di buset. Jadah amat. Aduh, udah jangan disebut. Guru saya mengkira, Tuan. Jangan disebut, Tuan. Nah sekarang begini, Tuan Patih. Ini orang memang boleh dikatakan kagak sanggup bekerja sama Tuan Patih. Kalau lu kagak sanggup, lu keluar dari rumah tangga. Lu minggir. Biar Tuan Patih urusan gua. Tuan, memang boleh dikatakan ini adalah sebagai sayembara. Siapapun yang bisa ngebobol Pulau Sarawak, jangan lagi sifatnya di siang hari, di tengah malam. Tuan kan udah perjanjian. Muda atau tua, kalau bisa ngebobol Pulau Sarawak, bakal dijadiin mantu. Tuan, yang katanya kekabar 100.000 tahun yang lalu. Iya. Ini muncul kembali. Ini begini. Saya, Tuan. Sekarang lu keliling kampung, lu datang ke pasar-pasar, lu buka sayembara. Barang siapa yang bisa kerja di Pulau Sarawak, aman terkendali. Tuan Patih kalau bicara saya sayembara, kelepas sayembara sampai ke pasar, itu kagak ada artinya. Buat apa ada kurma? Yang disebut adalah orang-orang penjara. Apa salahnya ini orang kita suruh? Kalau memang ini orang sanggup, siapapun orangnya, jadi mantu Tuan Patih. Baik. Kalau begitu urusan gua serahin sama lu. Saya keluarin anak-anak penjara. Siapa yang bisa kerja di Pulau Sarawak? Iya. Kalau memang itu mulut perjalanannya, baik muda ataupun tua, dia bakal jadi mantu. Tuan Patih nggak usah khawatir. Yang disebut anak penjara bukan satu atau dua, puluhan kan puluhan tahun. Barangkali dia sanggup. Tuan Patih tenang-tenang di dalam istirahat. Biar anak penjara adalah urusan saya. Masuk. Iya, urusan si Majar urusannya. Iya. Di sini. Ini yang disebut sayembara. Berapa tahun saya bekerja sama Tuan Patih. Saya masalah duit mudah buat saya, tapi saya masalah anaknya. Pengen sama anaknya ini di sini yang disebut sayembara. Barang siapa yang bisa ngebobol Pulau Sarawak bakal jadi mantunya. Baik. Ini hari sebelum saya berangkat ke daerah Pulau Sarawak, saya berangkat ke dalam penjara, saya mau bobol ini penjara supaya anak-anak kurman berangkat ke daerah Sumatera. Baik ini hari. Nama lu siapa? Nyai. Nama lu? Bongkeng. Lu pengen bebas dari penjara ini? Lu pengen makan enak? Lu pengen punya istri cantik? Di sini. Kalau memang lu sanggup, lu mau, di sini ada lepas lembaran. Barang siapa yang bisa ngebobol Pulau Serawa, jangan lagi sifatnya di siang hari, di tengah malam bakal jadi mantu Tuan Pati. Oh, kalau kita berhasil jadi Tuan Pati. Jadi mantunya budak. Oh, jadi mantunya. Kalau lu jadi mantu Tuan Pati, hidup lu kagak belangsak-sak. Nggak belangsak. Nah. Pasti makan enak. Lu tahu Pulau Serawa? Tahu. Ini hari lu gua antar ke daerah Pulau Serawa. Kalau memang lu bisa ngebobol daerah Pulau Serawa, jangan lagi sifatnya di siang hari, di tengah malam lu pasti bakal jadi mantu Tuan Pati. Ini hari kita berangkat ke daerah Pulau Serawa. Ayo. Iya. Baiknya anak penjara bakal saya bawa ke daerah sana. Kamu kebanyakan. Kalau memang lu pengen hidup senang, nih yang disebut Pulau Serawa. Sekarang gua mau kasih tahu sama lu berdua. Yang rata luruk, yang legok luruk, yang tinggi lu ratain. Lu kerja di sini, gua ngawasin dari belakang. Siapa? Lu, gua bawa. Gua bawa, tenang. Aduh, gua bawa. Ayo. Tuan Pati. Buset. Anak penjara kagak sanggup. Begitu baru dua paculan dia kabur. Itu berpuluh-puluh anak penjara kagak ada yang. Iya, cuma satu Tuan. Anak penjara yang belum sampai ke daerah Pulau Serawa cuma satu. Si Laut, si Daud. Si Laut apa si Daud? Nah, si Laut kan udah. Tinggal si Daud. Berarti tinggal si Daud. Kita keluarin ya orang. Diam-diam. Apa kagak sanggup ngalahin makhluk? Remjana. Mana dia? Saya ngomong Tuan. Sini. Ayo. Lo dengerin apa kata si Majar? Nama lu gua lupa siapa tadi. Daud. Lu pengen bebas dalam penjara ini? Kalau memang lu pengen bebas, lu suka sama anak Tuan Pati. Kalau memang lu suka, lu tahu Tuan Pati. Lu tahu yang disebut Pulau Serawa. Pulau Serawa bakal dibikin batu bara di sana. Kalau lu bisa ngebobol itu Pulau Serawa, jangan lagi sifatnya di siang hari, di tengah malam lu bakal jadi mantu Tuan Pati. Betul. Iya. Saya sanggup mengatasi itu. Cuma ada satu syarat. Apa syaratnya? Nikahin saya sama anak buah. Oh, Daud. Kalau memang lu benar-benar bisa ngalahin itu makhluk, jangankan siang, tengah malam lu kalau lu berhasil gua tikahin sama anak gua. Baik bagi Tuan. Dengar omongan gua. Oh, jadi ini anak maksudnya begini Tuan. Sebelum memberantas di daerah Pulau Serawa, hidup atau mati dia pengen ditikahin sama Baik, Tuan. Sekarang lu buktiin. Kalau memang sudah ada bukti, Lu nggak usah tawar-tawar gua punya. Udah saya bilang tadi, nikahin saya dulu sama anak tuan, baru saya. Tuan Patih, ini anak kita turutin apa maunya dia. Aja. Ya. Lu jangan sembarangan turutin apa kemauan dia. Saya bukan masalah nentang sama Tuan Patih. Saya percaya sama ini anak-anak. Turutin. Tapi gua belum percaya. Buset. Sebab yang punya kekuasaan gua. Saya tahu. Jambelan udah mau nikah sama anak gua, nanti urusannya kagak beres, anak gua dibawa kabur. Mau kagak? Ya mau. Kabur nikahin. Mau kagak? Kalau ini katanya tuan tidak nikahin saya sama anak tuan, terpaksa saya kagak mau ngebunuh itu. Tapi kalau ini hari tuan nikahin saya sama anak tuan, ini hari saya mati tuh. Oh begitu. Lu bisa jamin tuh makhluk bisa dibunuh? Bang aja saksi. Ai. Tuan, ya anak pinter. Ini demi keperusahaan tuan. Apapun permintaan ini anak, kita laksanain. Baik. Sekarang gua kagak bakalan tawar-tawar lagi lu punya kemauan. Tapi ingat, apabila lu udah gua tikain, itu makhluk kagak jadi mati, terpaksa. Itu urusan saya, batang leher ya bakal saya pisahin tuan. Baik. Panggil anak tuan. Panggil anak gua. Mana namanya, panggil semua. Ya, ini gara-gara Pulau Sarawak gua kudu ngorbanin anak. Siap. Tuan, Ada apa lagi? Benar tuan mau nikahin saya? Oh jadi lu masih kurang yakin? Kurang yakin tuan. Demi Pulau Sarawak lu gua tikahin. Wah, kemauan dia di hari kita laksanakan. Anak gua sudah ada. Ayo. Ayo. Tikahin. Nikah lu. Aduh iya. Jadi dong. Gua bertahun-tahun belum pernah ngerasain. Mau diri main aja nasib. Pak, mana bapak ini? Pak, gimana macam? Udah sekarang lu nggak usah tunggu lama-lama, ya? Lu ke dalam, Walaupun jadi suami istri, lu pantang tidur baru sama anak gua. Sebelum lu laksanain semua lu. Nah, kalau memang kemauan bapak begitu, bapaknya saya manggilnya dah. Ya. Saya ikutin. Berangkat ke daerah Pulau Sarawak. Berapa hari, Pak? Hari ini. Ini saya dari belakang, Pak. Ya. Pak? Saya mau dingin, Pak. Ayo, Pak. Ya, ayo, baik. Mudah-mudahan beres. Bang Patih, saya kawal dia. Takutnya dia bohong. Kawal, ayo.